Maito a di ko di kapapagariya, giyangkaya kalalayaman tano a bo, tano ron, si Zainuddin Soko. Na oriyan a mota pananamat kiran na aya mala na sii rkano. Ka aya mataan na opama ka da kano, na kna ba kami sii a ini ba na di makapagoras. Na go opama ka di kano pmakin'g na ini ba na da a ba lalaw a di tano di kapakapagosay sii ko mbarangbarang a manga osayan, odi na manga ndaowan ko agama tano a agama Islam. Giyoto i ini ba na panalamat tano sii ko Allah, sii rkano, sa tarimaan kitano o Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Aya tano dn ini ba na dn sa pamikiran a giyangkoto a kapanalamat. Isa a miyaaloy na sii sa Qur'an na dn a inaloy o Allah a ipr na kamokarna, inonta na giyangkoto a katadtadn sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, golalan sii ko di ron di kapanalamati. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na skaniyan na isa a bontal a kiyaaloya niyan sii ko kapanalamat, na giyangkoto a piyanothol o Aisha radhiyallahu anha. So Nabi sallallahu alaihi wasallam, sii ko hadith, na tanto skaniyan na mabibisi sii ko tadtadn iyan sii ko Allah, sii ko simba niyan sii ko Allah, na minibitaw o Aisha radhiyallahu anha. Igira so Aisha radhiyallahu anha sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, lima sana'ta, ino ka ini magigiyai, ino ka ini di golaola a ba di ska na sabdar a linian ka o Allah ko miyaw na miyaw a miyandosa?" Na aya inismbag o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam sii ko kababaya niyan a karoma niyan, a so Aisha binti Abu Bakr, na tig iyan a ba ko a tig iyan di kabayai a mabaloy ako a oripn o Allah subhanahu wa ta'ala a mananalamat sii rkaniyan. So aya miyatharo roo, aya sabotn roo, na sadn sa kala a simba nga sii ko Allah, tadtadn ka sii ko Allah, na giyoto i mapmaana niyan a kala mambo a panalamat ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. "Afala akuna abdan shakura?" Tig iyan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha? Lagid o tig iyan, kona karoma niyan a Aisha radhiyallahu anha, ba ko a tig iyan di kabayai a mabaloy ako a oripn o Allah a mananalamat sii rkaniyan. Sa giyoto i khabalas o kapanalamat a giyoto dn so adi ibadah a tadtadn sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. So Ibn Hajar Al-Asqalani na aya miyaaloy niyan na tig iyan na adh-dhikru ala sab'a anha. Giyoto a di tadtadn, odi na golalan sa giyoto dn i panalamat o manosiya sii ko lawas iyan, mangolalan, odi na ngolalan sii ko lawas iyan, manga anggawta iyan, sa tig iyan a giyangkaya pito a pokitan iyan a langolangon oto di mipanalamat, odi na langolangon oto di mitadtadn sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya tig iyan a katawi ron, na aloy niyan a giyangkaya pito, na aya tig iyan a paganay ron na fa dhikrul aynayni bil baka. So a tig iyan so mata, na aya tig iyan a tadtadm iyan sii ko Allah, giyangkaya mbala mata tano a. Na aya kon a tadtadm iyan sii ko Allah, na giyangkoto a kapakatoro, na giyangkoto a lo a poon sii ko mata tano, a ini ba na pwede sii sa giyangkaya manga paras tano. Aya maana, na giyangkoto a kapakagoraok ka, sa aya pgoraok ka, na tadtadm ka ko Allah, panalamat ka ko Allah, kalk ka sii ko Allah. Na o pn oto maolaola o oripn o Allah, na miyatangkd a giyangkaya mbala mata ngka. Pitharo iyan a kina Shaykh Ibn Hajar Al-Asqalani, na ini ba na minitadm ka ko Allah, minipanalamat ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na lalodan tano a manga ginawa tano. Ibarat, manga babay akn, manga ina akn, o ba tano pkaraw ta isa, o ba kano ko mag-isa. Ay masa, odi na anda anda a darpa a ikiyathay niyan a miyakagoraok a giyangkaya mbala a mata ka sa kalk ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ay masa a ikiyathay niyan. Antonaa i kalilid a pigoraok o mata ngka, babay akn, ina akn, ko agama Islam? Ha? Na bora-bora. Igira na aya ka-reconcile ako a login na kepakay na iniyabidaya na akn, adn a miyada on, ha, kiyasakitan. Giyoto i kalilid a di ba na go salakaw ron a kapepakatk a giyangkoto a lo iyan. Na kna ba a di ba na kapepakatk o lo iyan na ba niyan kalk sii ko Allah. Na isa nga man a ginawa ngka, babay akn, na go ska ina ko lay. Ay kiyathay a masa, na khapakay, bida-bida tano sa manaya sa kapakagodam. Adn a kiriso niyan a kagai, odi na kagiya ko lo kagai, ka miyanahajud, na kiyatadman iyan so Allah, inikalk iyan so Allah, na miyakagoraok a giyangkoto a mata niyan. Adn a khatoon a isa ko miyaona a pito gawii sa olan, isa ko Ramadan, khapakay di khatoon iyan. Wallahu a'lam, na khapakay a adn pn a khatoon. Ha? A di niyan khatoosan. Di niyan khatoosan a kiyapakatagana o lo iyan sa kalk iyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Na tanto na pamangawid mawatan na tanto na miyawat, miyawat. Sii ko andi di ba na giyangkaya mata niyan na mipdalamat iyan sii ko andi di ba na Allah, kitab iyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Igira na giyangkaya tabiya sii ko manga kaoda imanto. Na aya niyan di ba na pkhaosara niyan sii ko manga mata niyan, na giyangkoto a manga fitna, manga haram. Giyangkoto a niyan di ba na di manga pipiya. Aya pkhaosara niyan sii ko mata niyan, na niyan di ba na kapanoriman, ha? Kapirata sii ko barang-barang san. Ago di giyangkaya mata na isa ini a pinakamala a limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Pd a pinakamala a limo o Allah a di a khatimbang, di a khatimbang a pirak na golawan na oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na amay ka di ngka maosar a giyangkaya mbala a mata sii ko tadtadn ko Allah, sii ko panalamat sii ko Allah, na ba dn kano niyan oripn o Allah a kapiya, kapiya ngka i kapangilaylay ka malabot ka pn i kapangilaylay. Aya piyawid a akal tano na igira malo miyakabilang na mura-mura ka konsultan tano. Giyoto i kala iyan kita ni bali. Masha Allah. Ha? Ba pira-pira, ari se. Ha? Kur. Anda ni malo maglad a mata niyan na miyakawid a akal iyan na langon a medical consultation na buka so. Kiwidi na akal. Na kala kita ni bali mata tano. Kala i pahala sii rktano o Allah, ini sii rktano, inibgay rktano o Allah giyangkaya manga mbala a mata tano. Isa a miyapanotol na sakataw a awliya sii ko masa o Musa alayhis salam, di o kiribet. A giyangkoto a kiyapagawliya iyan na miyaka-60 ragon, na taman sa miyapanotol a so minindaw so palaw a titapokan iyan sa kapsimbaa niyan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na tinimbang a giyangkoto a amal iyan na so koda mata niyan, sabala sii ko koda mata niyan, na miyapayogan oto a giyangkoto a niniba na 60 ragon a simba niyan sii ko Allah, kapd a giyangkoto a satiman bo a mata a inibgay ron o Allah subhanahu wa ta'ala. How much more a tig o a niniba na English? A giyangkaya a niniba na mbala a mata tano. Na giyangkaya a niniba na di tano di kapapanagodaman. Ito pngadan. Miyaaloy iyan. Na psibay ka, babay ko lay, a niniba na ina ko lay. Psibay ka sii ko manga pipiya a gawii, manga pipiya a oras. Na ptpngin ka on a andamanaya i kapakapoon o lo sii ko mbala a mata ka sa kalk ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pngin ka on oto sa oras. Ka aya pn a miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam na niniba na dowa a mata a haram sii ko naraka jahannam, o ba niyan a niniba na di niyan a niniba na totongn. Na pd sa giyangkoto a dowa mata a ainaini, pd sa giyangkoto a dowa mata, na giyangkoto a inithoday sa a niniba na ipat sii ko manga Muslim, na ikadowa na mata a anda iniba na pphakatagan a alo iyan sii ko kalk iyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i di tano praktisan. O ba kiyalipatan ka, babay ko lay, ina ko lay, ay kiyapakagoraok ka sa kalk ko Allah. Na adn pn a kiginawa ngka, magagawii, sagawii, amay ka Jumaat, amay ko manga pd a manga oras. Sa piya, na pniyati ka sa imanto, na ito ma, ani di ba na snggay ka sa minutos, 5 ka minutos, 10 ka minutos, itadm ka ko Allah, na magdam ka ani di ba na tibdo a kiyatadman ka so Allah, na di ka bo ani di ba na, di ka khakotroon na di ka pakagoraok ko oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Oriyan iyan na so pn so Nabi sallallahu alaihi wasallam na isa a miyaaloy niyan a kala i bali o kapakagoraok o mbala a mata tano na isa nan a gonsi ko kapakasirong ka ko sirong-sirong o Allah. Sii ko masa a da a kasirongan inonta bo so sirong-sirong o Allah. Na pd sa giyangkoto a pito a pakasirongan on, na giyangkoto a oripn o Allah a tiyadman iyan so Allah subhanahu wa ta'ala, na miyamanoga a giyangkoto a lo iyan sii ko mbala a parasayad, odi na giyangkaya parasayad, na ani di ba na kskpd sii sa giyangkoto a pito a pakasirongan o Allah ko sirong-sirong iyan sii sa alongan a maori. Ko masa a so manga taw na di iran di maplangoy so ating iran, masa a so alongan na tanto a maranti, ha? Tanto a mayaw, ha? Na giyangkoto a sirong-sirong o Allah, na aya bo pakasirong na giyangkoto a pito a sosolan iyan na isa on na giyangkoto a ani di ba na oripn o Allah, a so ani di ba na tadman iyan so Allah, na miyamanoga a giyangkoto a lo iyan, pnggomatan iyan sii ko ani di ba na parasayad. Giyoto i ani di ba na pnabnar tano, tabi pniyatan, o manga babay ko lay, o manga ina ko lay. Insha Allah, na bgan tano sa oras. Bgan tano, practice tano. Giyangkoto a makokondisyon ka, mapipiya a kiyapakagawii ka, di oto sa miyakondisyon ka pipiya, na pagnaw ka sii ko kapitaan on na tpngi nga mamagitong a ginawa ngka, na panikn ka ko Allah, ha, a ginawa ngka, aya maana na palad ngka a ginawa ngka sii ko Allah. Insha Allah na kagdam ka a giyangkoto a kakhatata a giyangkoto a kalk. Odi na lo ka pn sabap sii ko kalk ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadowa, a tig iyan a Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, na tig iyan, wa dhikrul udhunayni bil asghar. Aya maana na aya kon na giyangkaya mbala a matagila tano na aya kon mambo a di niyan di mipanalamat sii ko Allah, na giyangkoto a di niyan di kapakapamamakin'g sii ko ani di ba na manga ikasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala. Datar o ani di ba na kapmbatiya sii ko Qur'an, datar o manga wasiyat, ha? Giyoto i pphamakin'gan, manga katharo a manga pipiya. Adn a inaloy o Allah sa Qur'an a khasabapan sa kakhalimoa rka o Allah, na o khasabapan sa kathoroa rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa aya mola, aya topikan iyan na giyangkai a mbala a tangila ngka. Giyangkai a mbala a tangila ngka. Kna katharo o Allah, "Bashshiril ladhina yastami'unal qawla fayattabi'una ahsan." Ha? Pamanotola, aw kama qala Allah subhanahu wa ta'ala. Pamanotola ngka sii ko manga taw a dii siran di mamakin'g sa manga kawl. Na giyangkoto a dii iran di pamakin'g na manga katharo, na pgonotan iran so manga pipiya. Giyoto i isa, giyoto i tinodan ron. Tinodan sa manga katharo o Allah. Na giyangkoto a manga taw a aya kapamakin'g iran, na dii iran di pamakin'g so manga katharo, datar o manga wasiyat, manga ndaowan, manga barang-barang sa na manga katharo, na so manga pipiya on na fayattabi'un. Aya maana na lalag na pgonotan iran. Sa aya kon a tonaa i panothol iran, na siran so ikalimo o Allahu Ta'ala, wa ulaika humul muhtadun, na go siran so manga taw a toroon o Allah, odi na totoroon o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa maoto, na giyangkaya mbala a tangila ngka, na o kabaya ka A limo ngka o Allah. Sabot roo. O kabaya ka a ikalimo ngka o Allah, mapd ka sii ko limo o Allah. Na o kabaya ka a toroon ka o Allah, odi na matotoro ka sii ko anilba na kapagintaw ka na giyangkaya mbala a tangila ngka na kaosar ka on. Giyoto i pagosar ka on. Sa aya pagosar ka on na giyangkoto a so kapamakineg, na aya bowaan ka on na giyangkoto a manga bibiya, na di ngka di galbk. Na di ngka di galbk. Amay pman ka anilba na so tangila na mariribat so kaneg iyan. Ka di makapagatoda, tig o manga pd a kibasa on. Aya anilba na tharoon ka on na, niyan giyangkaya mbala a tangila niyan, na kawanan iyan, na miyakalawas sii ko giyoto a tangila niyan. Ikadowa na di mbala a tig iran i tangila, ka di makapagatoda, di sabotn so di tharoon. Ikatlo na anilba na so tangila niyan na aya di niyan di pamakineg na giyangkoto a miyakatanotano i pamamakineg sii ko ba on di mamagtonga. Asar ka makapoon sa anilba na imbalita iyan mambo. Ha? Mbarang-mbarang imanto a miyadn a manga basa a pkhapoon a bo sa sii na tangila tano. Di adn so kapmaritis ka giyoto i sabap a di ka bo di mamamakineg sa. Iyo sabap giyangkaya manosiya, igira miyagitiri sa dolaw, miyagitiri ko magtonga na miyakapkhaneg iyan on na. Kagiya ko tabi pikir iyan. Adn a biyan. Amay tig iyan a ko. Pira ka niyan? Opama, anilba na so manosiya na san maosar a giyangkoto a tangila niyan. Na ano niyan. Da niyan anilba na mitadm sii ko Allah. Da niyan mipanalamat sii ko Allah. Ha? Na giyoto i panangilaan tano. Di tano oto di panangilaan, di tano pamagosiyatan. Inisapar a giyangkoto a anilba na datar oto a btad. O ba oman i isa na di mamakineg na, oman i maneg iyan na iyalat iyan. Ilan, ana, Allahu a'lam, hadith. A giyangkoto a miyaaloy. Isa a karata a adn i, giyangkaya tangila tano a miyadilidiligan, ana miyaaloy a hadith. A kiyatiyokopan a tig iyan a dosa o taw a so miyaneg o mbala a tangila niyan na ini-transfer iyan sii ko salakaw. Allahu Akbar. Ana, a'udhu billahi min dzalik. Kiyasanasana. Oman ta kiyaaloy na kapa, ana na kiyasanasana a dosa o taw, so langon o pkhaneg iyan na itogalin iyan. Anda i kapakaneg ka saya, na itogalin ka, na opama anilba na giyoto i waraan ka na pkhasanaan oto a dosa o manosiya, oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. So di oto mapiya a paparangay. Aya kon a anilba na mapiya na mbaloy ka, khapakay mbaloy a bolong a giyangkaya anilba na pamakinegn tano. Ibarat o adn a anilba na di tiyondora, na maneg ka oto a sabala on, oto a sabala saya. Na di mapiya a anilba na pikir iran sa giyangkaya kowan na bolong ingka oto. Ha? Amay ka oto na bolong ingka. Bali ka a giyangkaya kapakaneg ka a bolong sa anilba na ripira ka sii ko sabala, an siran anilba na maislam. An siran di makapmono, opama aya masosowa iyan. Na giya bo kiyasagad ka roo. Sa giyangkoto anilba na pamintoan iran, odi na o ba rowasa iran. Na miyakagaga na kiyapakapamakineg ka, na tngraw dn, na mataan a anilba na di dodon a di mapiya kowan. Isa pn man a pkhasabapan sa giyangkoto a kasoloyan, ibdan. Sa mangosiyat, na anilba na tomiyarg ka on kagiya. Aya isa miyaaloy sa hadith na rawda, kalamalama o sorga, na giyangkoto a manga majlis a di ron di mbandingan so agama tano a agama Islam. Na igira tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a siyagadan iyo so sapadan ko manga sorga, na pakapanatibn iyo ron so manga poso iyo. Sa aya okit iyan na pamakineg kano ron. Aya okit iyan na giyoto. Pagosarn so mbala a tangila tano sa pamakineg tano sii ko manga wasiyat. Sii sa giyangkaya masa imanto, na tabiya kata na manga wata tano, adn a nganin sa siringan tano, tano. Kiyaloy akn aya sii ko wakto a Jumaat a mataan. Balabaw ron sii ko giyangkaya masa tano imanto. Opama ka so wakto a Jumaat na da a ba on wasiyat, da a ba on khutbah. Na ba da khatoon a manosiya a saolan, dowa olan na da dn a ba niyan khneg a wasiyat. Toma. Andamanaya i katoma on o Allah subhanahu wa ta'ala. Di ba giyoto? Ha? So limo o Allah Ta'ala, skano, isa da inibantog, wana inibantog a rkano, kapopolat sa ko rkano, da ina a skano. Na isa kano dn a manga taw a insha Allah na minipanalamat iyan so mbala a tangila niyan, kagiya katawan akn na da a ba niyo so pkalpasn na imbita rkano a makapantag sii sa giyangkaya datar a manga majlis, maana na giyangkoto a di kaseminar, ka katii a miyangaaloy a giyangkaya pagari a nabon. Tanto a madakl a giyangkaya Bilbahar, na tanto a madakl sa manaya a manga, di ba na miyakakomisyon. Oway. Na di niyo di kapamaopaan, na giyanan isa na, oway, na imbantog rkano, insha Allah. Na tarimaan kano o Allahu Ta'ala, na insha Allah, na giyangkaya mbala a tangila niyo, na minipanalamat iyo, minitanbi o Kadnan iyo Rabbul Alamin. Miyapokas kano sa giyangkoto a manga taw a da iran dn maosar so mbala a tangila iran sii ko tanbi iran sii ko Allah, inonta na sii ko manga haram, sii ko manga boniboniyan, sii sa giyangkoto a kapamakineg sa kapamaganta, kapamakineg sa di manga pipiya, ha? Adn a manga taw a skaniyan miyangaosar. Na wa na'udhu billahi min dhalik, ikalidas tano ron o Allah subhanahu wa ta'ala. Oriyan oto. Na aya ko, aya ikatlo na giyangkaya di ba na dhikr o giyangkaya dila tano. Aya tagtag ma giyangkaya dila tano. Na giyangkoto a di ba na manga di kapakatharo sa manga pipiya. Na ibarat na, tonaa dhikr, datar a giyangkoto a inipahagaro kano a giyangkaya pagari a nabor. A pmbatiya sii ko Qur'an, adn a manga ayat, adn a manga surah a miyamanga pipiya pmbatiya, na tanto a manga lipahala. Adn a manga dhikr a pmbatiya sii ko kapitapita, sii ko kagabigabi. Adn a langolangon a kaokitokit tano. Ha? Pliyo ka sii sa walay, sold ka sa walay, sold ka sa padiyan, pagda ka ko traktan, planggaan, langon a ini ba na kaokitokit tano. Da pn a ini ba na datar o agama tano a agama Islam, pimbibiyatan, langolangon a manga agama, isa a tanda sa kiyambibiyati ko agama. Na aya ini ba na tanda iyan na so langolangon o sogoan on, kaokitokito na adn a manga sunnah a inaloy ron o Nabi, imbtho ron o manga sa kalalayan iron a mas ondoa, i manga ini ba na manga pagari tano a manga muballigh, ogaid a manga sunnah a di, a ini ba na di tharo. Arap-arap sii ko balas o Allah, oman i matharo o dila. Oman i matharo o dila, na aya ini ba na kosara sii, a ini ba na, oman i matharo o dila, na langon balas. Ipmbalas o di na, khakowa ngka a poon sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Tonaa i example iyan, ibarat iyan. Isa ibarat iyan, a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tonaa oman i tig iyan, i harf sii ko Qur'an na hasanah. Oriyan iyan na yudha'afu ashara, tepn o Allah sa maka-10. Oriyan o katepn o Allah sa maka-10. Ha? Na kna miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na la aqulu alif lam mim harfan. Kna ba, tig o Nabi, i ba ko ptharoa i giyangkaya alif lam mim na isa-isa ka harf. Ka so tig iyan so alif na harf, na so lam na harf, na so mim na harf, na giyoto langolangon na 30 a balas a mapiya a khakowa ngka on. Ilay na kapiya giyangkoto a dila. O poon maosar, o poon maosar na giyanan i di tano di pakapragon sa, a ini ba na balas o Allah. Giyanan i di tano di pakapragon sii ko balas o Allah subhanahu wa ta'ala. Lindongan, kasabapan sa kasipar ka o Allah, amay ka a ini ba na aya di matharo o dila ka, na giyangkoto a manga ilindong sii ko Allah. Ha? Di tano miyaaloy a giyangkaya pagari a manga Suratul Nas, odi na Suratul Falaq, Mu'awwidhatayn. Antonaa i kita a ini ba na kapakalindonga rka o Allah, na khabatiya ka. Golalan sii ko dila ka. Golalan sii ko dila ka. Ha? Mu'awwidhatayn. So dn so Nabi, kisonnaan ini ba na kigalbk sa dn mana sonnah niyan anan. a di niyan anan babatiya niyan sii ko kapitapita antaa sii ko kagagigagi. Ha? Na, linongan. So manga pd a linongan a miyakadakdakl a miyakawarat sa hadith a pmbatiya o Nabi sallallahu alaihi wasallam sii ko kaplindong ko mbarambarang a calamity, mbarambarang a niniban a tolawla. Igira milinog, igira miyailay tano a miyadmiyadm a doniya, pagoran. Ha? Na langon tano oto paganay a giyoto na langon tano oto lindongan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya di makanggalbk na giyangkaya dila tano. Giyoto i niniban a ipanalamat o dila tano sii ko Allah. Giyoto i niniban a dhikr, tadtad o dila tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i kipanalamat tano. Opama, aya makadakl na so dila na aya di niyan di matero na niniban a kapamaninta, aya di matero o dila na giyangkoto a kapamokeg, ha? So tig iran a kapamaganta, na minsan inisapar. Na miyatay a niniban a so dila o manosiya, oripn o Allah, na opama giyoto i kaologan on na tomo na niniban a ba dn kinowa o Allah sa dila ka di kisabapan sa kapakadongi ko naraka jahannam. Aya miyaaloy sa hadith na isa a kadar a kisabapan sa kapakadongi o taw sii ko naraka jahannam na isa, giyangkaya niniban a dila. Giyangkaya dila. Sa taman sa pitharo o Nabi Yakub, aya maana na gnggnang ka, gnggnang ka so dila ka, ka so naraka jahannam na aya kadakl a kisabapan sa kapakadongi iyan ko naraka jahannam na poon anan sii ko dila iyan. Giyoto i piyakalaklak. Na ba kagiya niniban a miyakalaklak mapkasa giyangkaya dila tano na sadn sa pkapikir ka na di nga di tero. Adn a hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a la, sa taw a, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Ha? Kailangan iyo man ka istrikto sa giyangkaya dila, dila na titho niyan. Opama ka isa a inistrikto o agama tano a agama Islam na giyangkaya dila tano. Sadn sa taw a di niyan kaimanan so dila iyan, na mataan a kalog iyan. Pitharo o Nabi sa taw a piyaratiyaya niyan so Allah. Na go so alongan a maori, inisanday niyan, siyanday niyan sii ko paratiyaya sii ko Allah. O kabaya ka mataan ko a ginawa nga mapaparatiyaya ka sii ko Allah, na go sii ko alongan a maori, na tonaa i sowa ka, tig o Nabi? Aya di ngka di tharoon na so manga pipiya. So manga pipiya a katharo, opama ka da maptharo a giyangkaya dila ka a mapiya, na antonaa i piya ka a niniban a inologan o Nabi na gagnk ka, di ka di maptharo. So, a kiya di ka makatharo, ha, oripn o Allah, babaya ka, ina ko lay.